Babu. Mama. Kamna nai. Boha bwsa khoroknwi mobile nai tonglai. Tong do, papa bai tong di. Jotokhon tongnai tongthu baire thanda. Hello everyone, jotono phung kaham tei phrasa lamsogo ani YouTube channel o. Ka bukhuk tei no hok okhorwi tongo, norok mobile o bujiya na. Haiphano ani bukhuk khe hoko okhorwi tongo. Ka satong waisa ani mwkhang phai dak dak nangwi tongphaikha, mwkhang rok suya konwi phaikha, thwi bwsawi. Ama khe ko thapa chong lepai oro tabuk maituk boksai rwkha, yang cha bo swlamwi twi haikha. Likar cha da? Likar da? Nongan kisa. Likar cha swnamwi twi haikha. Ar miya ni o phul kopi nok miya ni vlog o nukha na phul kopi kotorma no. Puila wansuk laikha, a bai chalaiya hinwi. Hwnkhe miya babu Chandana Akram tubu mangnwi kolok kolok waisa no. Saka suk thang aswk khe kolok kolok. Hwnkhe miya ang kotorsa sogwi chakha, hwnkhe abo bai tini phul kopi no songwi chanai, alu phul kopi o Chandana Akram no rw. Hwnkhe tho tabuk bwkrajwk bahamjwk cha nungwi pailaigana. Bisi khon tongwi maglak sakla bwsano ma twi ano ayang sichajak bwla bini babu bwswk khonlo twi tongwi mana. Ang wngwi si tongkha. Miya no phul kopi kotorma no. Amano saka tini phul kopi ang swlamnai, phul kopi kotorma nugwi ang swlamnai muchungkha ta. Khaisen bara wngnai na tormani. Aswk kotorma phul kopi na hande. O chikon jat thika thaitham hini se diba? Ei abo thainwi milogwi mo thaisa. Haya da? Abo thainwi milogwi si mo thaisa. A da? O apho a. O Chandana a da? O jono phone ke kulukya. Ama ko songwi tongo tabuk o phul kopi. Alu rwi Chandana a rwi. Songwi tongo. A bai chalani himani tong ta chaliya. Chandana Akram miya tongmani abo bai. Mister Singh ko bwsawi brush rakhwna khai. Chini gari o tabuk problem wngwi tongkha. Gari mekar phainai, hwnkhe baba ta khulugwi tongkha. Baba no bini nana ni thani kwlangwi dud nai hai khe. O tam no. Khe ama hai sini khe bono mwkhang rok suriya kono biscuit charwi tongkha. O satung nango. Mwkhang satung nangjagwi maya, mokol phiyogwi maya bo. Nwng mwkhang satung nangjagwi maya, tini chini nogo sa phainai. Sa phainai chini nogo. Hai khe norok nuknai, I think norok thumbnail o nugwi se paikha na, sa phaikha chini nogo tini. Ta khai tong, ha? Baba tamo khai tong baba? Baba no oko tabuk no sari paidrok. Sari bai tak phatar talangwi thanai bo mutri phaijak sugwi tongkha nahala bini khanga phati bai mani. Protidin no cream phulwi tongo, haibini je khanga phati o kwchak kwchak wngwi tongo. Moito mama khe ama bai bo hinkhe o kok phataro mai chai tongo. Mui rok songwi tikhlai mai chalai tongo. Tini chini nogo mui mungsa ni phul kopi. Horo tei tamo no naigana. Thok phataro chwngbo thanglai sinai do thok. Mai chalai tongo. Bo oro. Ama oro chwng khe tabuk oro achuk lainai. Ama tabuk sakla bwsani buphani ri sona thagwi tongo twlangwi. Ang khe ko bono twi oro achukjak. Mairok chai paikha ang. Tabuk chini ayang room ni thutai tisa janai tongkho. Kobong hinkhe satungo ri rwkha. Miya horo ang thumani oro ta phano gwdana saui tongo. Hwnkhe abono o. Kobong no satungo ri rwkha. Hai sini ang yang sakla bwsano mokolwi mobile o cartoon thepai thutai no tisai paigano. Bo mutura haijak sugwi tongkha, tabuk tamwi tongo 10:55. Bai ma kho tabuk bo dadu bono. Sakla bwsa bai ama koro. Ama ri chum susini ang yang sakla bwsani bagwi twi kutung khaikha tokunani bagwi. Songwi bo paikha. Jotono ready. Twi tukurunai bono olo. Tak pinki songno thangna pinki song khola pita khainai. Chini ang manwi talangwi thango, oden ang pai tongmani. Naigana charwsa. Baban tobong nai nai tamo wngwi tongkha. Sakla bwsa. Twi tukurwi twi haikha. Aswk baba. Kwlai nai se. Hey. Tabuk chari rwgana yang ko. Thanda bo wngkha. Ari kombol agi kebeng khe bojak tongma takhai kosom khe boi rwkha. Pura khat nongwi thaga. Tung tung wngwi tong. Aswk se sakla no twi muthana phuru khe hagis kani maro. Misi pai khe ses. Sakla bwsa thuma balok kha. Bono muthu pai se ang etokhon ko Sprite bila nai tongmani Boat apps o. Ko hai sini khe sok pai o kha he tei khoroksa nani. Khe nokno je ang miyan vlog o samani tini roibar, tini wngkha 22 tarik, nana sonaro thanai khana nanani sraddho, 23 tarik, 23 January dino nanani sraddho kwlaikha ta. Hwnkhe ama tini sarigon thangnai, khana o phaiglak phaite phaite ongko Mongolbar rogo wngnai. Hwnkhe abono mwnaino sankha phaidi hinwi. Khe ayang amai babu phaina kok tongmani, kintu babu election bagwi aswk busy wngkha dora dori. Hothat sa miya babu noro office ni to call soikha, tamjani vote ni bagwi tamjani list tist hai hai rok. Hwnkhe babu khana tei phano sa Belonia thangnai phar porkhe tei Sabrum hai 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 hinwi miya babu no sama khana. Babu ni buisa tongmani phainai hinwi. Hwnkhe amai babu phaimaliya. Tei ori si tongkha sakla bo jaga thok twi tukuya kho twi tukuya hai gana. Nwng phai mai chaboliya na bla. Mai chaya kho bwta phano. Khe swkang thor nono mai khuri kwlang ano. Ang ta mai chaya chwng, ang mai cha mansi 10:30, 10:45 nono mai khuri kwlang oi. Ang twi tuki haya. Hai. Babu song khe oro news nai tongo, da Krishna ni mobile o khai. Nana bo phai achukjak. Mai khuri kha mwnai na, oko. Tabuk. Mai chai tongra thu hai cherang tuki hai gan hama songo tabuk ayang achuk laijak. Twi tuku bai ri chumrok roi phaikha ayang ni. Jebo jebo kwran no roi twi phai no twi ton. Mwnai khe tabuk sakla bwsani gana aswk bol thwngwi tongo. Hwnkhe ang bo tabuk oro taphano khlai siya kho babu song bazaro thangkha, ba bai da Krishna. Ar Mister Singh hwnkhe phungaio je mai twi chaya khorwi thangmani bazaro. Hwnkhe bazarni simi bo Agartala thangkha. Phaite phaite 2ta 2:30 rok tamani tabuk tamwi tongo. Tei 44, 3ta rok tamtha tong nang. Ama khe tabuk twi tugui tongo, ama sarik phaijak thang bainai, bo sanjani swkang rok thanai ta aswk twi thangle tamo khainai khwna si kam khe. Tini horo bo kam tongo bwrwi bwsa rokni, aboni bagwi abo horo tongwi sinai ta aro. Babu khe sao, horni 11ta phan tamthu, 10ta phan tamthu, phaina phaiya hinwi khe. Asol kam le oro salo se, ayang le horo se khe. Horo phai oro tamo khainai thupainani simi se phainai ya bwle aswk kwchangma o aro teisa phailani. Tongthok phaina nai. Hai wngwi no mwnai no nahan kha phaidi. Logi phaidi nwng phano ano hinwi. Nahan di tei khoroksa sijai tongkha. Sijak khe bini nana thani tonwi rimani. Thu thuno hinwi thuya. Haikhe tonwi kwlangwi thangba gangro rogo tei video edit khai tongmani. Gonta kaisa phano thuliya, gonta kaisa phano. Sanja kwlai sakno thuna hinwi wngno. Bini moi khe ko. Ya. Mobile thugwi tongna mang bo khe. Baba. প্রার্থনা করে সকল সময় তাহাও লাভ করিতে পারে না বলিয়া। Mwtai bugrok nawi tabuk nogo thangwi tongo, bini moi bai bamjak sakla bwsa. Tongari gari naithani. Tho, tho. Mister Singh bo sok pai gana, gari bathakjak oro. Bini moi bai babam babam hinwi thangwi tongo. Sok pai kha Mister Singh. Mai cha onna tabuk mai khurjak. Hal hamna nai tong. Aya mam hinai. Maya mam hinai. Ama thanan bagwi ready wngwi tongo, osto osto khe oko. Oro bag o khai amano ri rok joto thebi ri rwbai kha, bail bail khe dawi bag o. Lo abo khe kannai, chumnai, sweater chumui thangsinai. Khe oro chador kangsa nakha, tei kangsa chador kwchak tongmani abo khe ama chumui thanai khe mo hai khe khana kannai. Nong nang pusi phunukjaya kho. Mo hikhe babu rwmani. Chini bisingo tongo, jemon tabuk nana thwikha, ama saddo khaikha khe amano ri rwphaina nango. Mo hikhe ani babu rwphaimani, mo hikhe o sanja jora je chini nogo phaina nana teng teng khe kok sanai, nana tun tuni bo rwphaio o sari hikhe. Hwnkhe oroni babu rwmani ba kankha, khe o dino Teliamurani je jethi phaimani, o jethi bo kangsa rwphaikha khe ama charta sari mankha ta. Baba. Takla le, nana boro thanai. Ha? Ang ko. Yang gate miya thepai kalangmani. Abono thepai tola twi o phakong tongma jaga gate kwcham no ri rwkha. Bo khe rasugwi mobile thwngwi tongo. Babu bazar ni sok paikha da Krishna bai, da Krishna gari tana nai tongo. Tei kisa tongwi thangsinai ta ama. Tabuk tamwi tongo koita naidi. Tongthok jaka nukha de. Ama thangsinai tabuk, baba bai da Krishna thangwi toni kabunai o gari bai. Ang khe amani bag nai nakha. Mo da kabui tongnani. Nwng gari kaithama nukhe no kamnai. Bono phunugwi tamla. Ha? Bag dai di phaithun. Ni nana Anjana sing thang pai khe hu hino. Gelo goile do. Thaglo ile jeto din thagbo. To Joydev dar mayo jaibo. Satrai sogwi paikha tabukno. Sanja wngwi tongkha. Khe o nok tala ri rwkha. Babu to nogo tongo, babu to thunai khe o nok tala rwliya. Gari khungsa babu talangjak, tei khungsa sorogo, khungsa oro. Borok khe nogo ma. Bo mwnai. Ang chakla khe olo rogojak to. Oh, nono charnai baba. Tei kisa wngra tho tabuk tamni tongo 5:23. 6ta rogo charnai baba no. Mister Singh. Bophano jungni kok narwkha. Bophano juk sao. Hai hai chari phaidi hinwi. Amon twi hai khe. Oh, oro mo mangso si. Wngko. Oro khe tubujak. Mo hai khe ang samani. Ani bagwi tukha. Obo khe bophano juk samani, bophano jungni bagwi tukha. Thok khwlwi nai gana tamo tong. Chalai gana tabuk sanja bo. Satrai rok sogwi paikha ba. Chicken lollipop duita tukha. Wngkha bophano juk samani momo chari phaidi hinwi. Bophano jungni bagwi momo tei hai. Aswk da bwtwi kom. Mar wngkha. Mo simi bati oro khwlai chawan. Mo hai chai manai bwla. Yak bai nawi hai da. Sakla no charina bagwi ko oro twi boi phaikha. Tei masa no kamo thai berekha. Mos mosla ready khaidi hinwi. Bo mos mosla ready khaikhe yang sakla bwsano chari baikhe. Ang mui songwi pen horo mai chana phuru mai songwi nawan pressure cooker o. Baba, bo mo bai tongkha, sakla no etokon mokhului oro nana achugwi tongmani. Mane be ang khe nogo thangwi songlaimani, Mister Singh bo phaikha, khe koro salai takhe nana thangsinai. Tak tamni tong 7:42. Ho, ho, ami je lara di aisi, babu de. Papa phaikha. Moja kari de. Moja. Kogwi thangkha. Yaksa kajak tei yaksa kajak bin yagra yakungni mang bisi kogwi thango. Yathak lori tei bini ayang bisi. Mui rok songbai ya kunui sakla bwsani bagwi se songwi twi thanda khai nakha ko bono tabuk chari disinai. Bobo yang chanai o baba o, bobo yang chanai yang bin bawai bin moi bo chana ajukha. Norok chai bwsa di hini sakha ta. Monai bo je salo waisa chamani. Baba. Ang khe. Bahai ongkha olo salai di mui songmani. Kayang saga de kayang le chakha bahai ongkha. Bo khe kosaina chawi thoka thoka hinwi wngwi tongkha o Nilima dongkha mo. Thoka thoka thoka. Vlog khainai idu. Hingke tho ang bo tabuk takla takla no chai paigano. O tini doti ni bwsakha gonda kaisa school khe bono tabuk chari muthwi risina khe bini babu doti thunani khana thwi bwsa nai thangnai bwla aro 13 dino. Khe tho chari nagano bono chari bola ang mai chasinai. Sakla bwsa thuga ang ta phano rokojak bwsai maya ar Mister Singh ani yakung saka oro rogoi tung tung khe lep bisingo yakung dawi. Bo bolo tamjani nai tong aro kwkhwrang tei khoroksa khoroknwi bohok kupulung achuklaijak tei masano kudi kudi ang hinwi samani norjakya na hani tabuk se norjak ang khe bohok khali borok khe bohok kupulung buji nai sidi kumo bai bophano jok khe bohok kupulung khe achugwi khom khom khe khenta bisingo tung tung khe achuklaijak ang khe tabuk se bwsa mwthwi paidrop. Ang tak mai se grana. Babu no hai khe hotpot ang mai khuri khe hai khe. Yang Mister Singh bai kayang je somoi mai chana achukha, babu o somoi phai khe khe. Babu no sai rwkha hotpot mai rok rijak twi rok rikha hinwi. Hingke sakla bwsano chari gana hinwi. Hingke sakla bwsano chari bai ang bo onogo sakla bwsano lepti miti nai thang babu mai se yakhorkha. Tho ang tabuk onogo Mister Singh ni bagwi thutai khaigan ar chwng tini dohingla bokhorok rwnai mwnai thunai ro chwng bai baksa mwnai aro thunai saklani ang oro thusinai ta Mister Singh kaya onogo amani khado transfer khai rohor ta thangsiri nung tho bono onogo thangwi swkang thutai khai haigan amo olo mai chaphainai. Thutai khai kabukha, thuna thang paikha. Ang bo oro mai rok khurui nakha, tabuk tho mai chai nagana. Mai khurui, mui rok bogwi nakha. Tini mangso tukra kotor kotor. Ang mai chabai gana, ang mai chabai sang buro thunani achugwi tongdi. Ang khe mai chabai kha, borok khe thunani siya wngwi tongkha na hindi. Aro tini ni mui kosa mangso colour mar khe naithogwi tongkha he da. Ang sai tong tikha ta. Oro khe mai. Bahai wngkha sakhe tini mui thothoka. Nwng moso chai miya aswk kok kaisa di. Chwng khe moso chai loyong ta. Ayang bini sago thangano. Sijanai se.